Salut madihita salutna. Selamat hari Minggu, upasat hami, dihamu amanami, inanami, napasubulung, rodi sudena, narap, di parminggonon. Tabe jala horas madihita. Selamat hari Minggu. Hamu dongan sahaporsiaon di bagasan Yesus Kristus, taraon ma rohata, tu debata, naung papatarhon, horong nai tuhita. Sai patimbul ma dirim ale debata, tu atas ni langit, hamulionmu tu sandok tanoon. Tapuji maibana di bagasan las ni roha, tapangiar ma suarata memuji guarna maredehita, sian bukin deta nomor 15, ayat sada 12, aut nasaribu haligada. Marhite-hite goar ni bata ama, dot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni tondi parbadia na tumopalangi dot tanoon. Amen. Say pabotohonmu do tuau dalan hanguluan, go dolas ni roha di adopan ni bohim, aka hasudungan ni roha do si disiamunmu saleleng ni lelengna. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, namandok moliate dohami tuho, alai di papatar ho dohot tuak kasih pelebegu anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya asiroham, saya payan madihami ro di pinoparnami barita nauli, jala pararat mai tu salut bangso, asa besar sordang ni hausangapon mi dohot diakan hudul di haholomon dot na dilinggoman di hamatian, marhite-hite anakmu, haholongon ni roham, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tapuji tu atas yang mugelita nomor sia ayat 3, puji holong ni roham.
Matangihon ma patik ni debata di minggu sadarion imana tarsurat di patik paupaton dot lapatanna. Songonon ma didok. Patik paupaton. Ingot hamu ma pabadiau nari minggui di nauno mari ma ulah hamu nasa siulaunmu alianggo hari papituhoni hari pararian ni Jahoba di Batam doi. Dang jadi ho mangula anggo di nasa deri manang anakmu pe manang borum manang naposom lailahi manang naposom boru-boru rodi pinahanmu rodi isi ni hutal ni halape na magabati hutam. Ai di nauno mari di topa di bata langit dot tano dot laut dot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Dibainido ubahen na di pasu-pasu di bata Jahoba hari paradian nai jala di parbadayai. Dia do lapatani i oddo. Ikon dihabiari rohata di bata jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tois rohata diajar nasian hatani di bata. Ikon badia do hatani di bata di rohata jala ikon rigas rohata tumangihon dohot maguruhon. Ima saatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami maulau nahopar tu patimi. Amin. Tapuji tu atas sian buku dita nomor 170 ayat 1 saya mulak. Tatopo tima dosata tuadopan di debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan jala amanami. Kujo hami do goarmu na badiai ala natar gogot hami marningot dosanami. Saya marasi ni rohamaho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata nagabe jolma ala ni hami. Namate jala na hehe sian namate. Nama naik tu banua gijang doho manggot dihon hami. Asi maroham dihami, sepatotong ma dihami roha hamuleteon tuho. O tondi parbadia pangapu lina marsak roha. Pamalum masalut na bernit binain ni dosa nami. Roh maho mangingani hami, asamarlas ni roha hami mangulaun lomo ni roham. Hodo parhitean dinasa asi ni roha, seunang tulak hami. Setangihon mahami, ho ali debata ama anak do tondi parbadia. Amin.
Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasani dosata. Roma hamu tuau asa mangulu tondimuna ninna Tuhan Yahova. Tungsura rara dosamuna songon abit bunga dap-dap botardo hubainokku songon ita. Nang perara songon abit hasubba gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Puji tuata sian bukan deta nomor 74 ayat sada saya marlas ni roha hita. Hatani debata turpu epistel di minggu ta sadarion di mana tersurat di sada Korin 10 tolu ayat sada 1 tolu tajahama marsikat sorin songonma hatani debata. Tungsura huatahon akka perhataan ni jolma nang suru-suruan pe anggoso parholong ni roa au dong songon hangsa duau nama guling-guling jala songon ogung nama ruolo. Jala tungsura panulirakon diau, gabe huboto hasimoon sasudena ro disandok parbinotoan. Jala tungsura parhaporseon situtu ahu, pola talpaucat ahu dolok, doson naso ada maahu, anggoso parholong niroha au. Jala tungsura hubasa-basaon salut artakku jala hupasad dagikku, asa ditutung, tung naso margunai diau, anggoso parholong ni roha au ima saatna martua doa kana tumangion hatani libata jala no poepsa. Amin. Tapuji tu atas yan bukin dita nomor 420 sada ayat sada 20 godang dope.
Tahati dakon ma haporsiau tai songona hina tidakon di dongata sa porsiaun di sandok portibion rak mahita mandok. Au porsia di dibata jahuba ido ama pargukur na suatu dosan na tu mepalangi dotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni dibata jahuba na sasadai. Imana tubun nisi Maria na gabi-gabian sianton di parbadia andora soha bubua. Ido tuhata na tubau na bernit di panguan ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau na pinar silang na tua tubunu turu dung ditanom na mula mengulu di hari patuluhon na manai tu surgo kau hundul siamun di bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani isiba ibana paima mula sugo tu tanoon mahumi halak na mengulu do na mate. Au porsia ditondi parbadia jaradong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen aka nabadia do diasani dosa do dihatai namando mulak mengulu sogut daging dihalak naung mate dohot diangulun nasora sudah. Amin. Shalom adhita salhutna. Urian itu hatta tapai huti hutmah wartani garjata di Minggu Sadarion Minggu 30 Januari 2020. Minggu Sadarion ima Minggu paupaton dung Epipanias manang hapapatar jalan agabe topik di Minggu Sadarion di Jou Laho Makkah Holongi. Warta naparjolo, warta jadwal kebaktian untuk minggu depan, Minggu 6 Februari 2022. Di pukul 7, Wik Batam Kota, Batam Center, Tiban Dohot Kampung Nanas. Di pukul sia, Wik Bengkong sekitarnya, Muara Takus, Balai Kolam Sektor Sada Dohot Nagoya. Di pukul 11, Wik Baloi Dipam, Perserahan Muka Kuning, Seipanas Dohot Bengkong Indah. Di pukul tolu Wik Blok Onom, Balai Kolam Sektor Tolu, Balai Kolam Sektor 2, Balai Center Dohot Kapling Taman Baloi. Jala di pukul 10 lalu sauna somal ibadah kontemporer. Namangihut Renungan Harian HKBP Batam. Mulai bulan Februari 2022 taihutum ma ibadah renungan harian sian huriatta melalui YouTube dohot Facebook HKBP Batam ganupari pukul 00 nunga di Tabukon. Warta namangihut ibadah awal tahun manang bona tahun HKBP Batam. Hobar tutiting ni huriatta di minggu nasalpu di hari Selasaon tanggal 1 Februari 2022 patupaun ni huriatta do acara awal tahun manang bona tahun masuk pukul 10 lalu dohot acara nanang sepatu kota dapat jolo makan bersama ibadah syukuran launching tahun 2022 5 tahun kesehatan HKBP jala namangihut pemaparan program huria manang tahun kerja 2022. Acara diuluhon amang pendeta resort pendeta Belman Hutahayan Mdip jala undangan resmi mon tu sude hita nama dohoti ulauni sian parhalado sude penguan kor ina penguan kor ama naposo dohot remaja panitia jubileum seksi dohot guru-guru sekolah minggu dipersiap kema kor sian kor gabungan ama kor gabungan ina kor gabungan naposo dohot remaja dohot kor parhalado ganuk pungua mapasaton torop nasida madohot acare asa diboto laho paradihon konsumsi namangihut kolekte tujolo mangudiuti titingta na di hari minggu nasalpu
di Mingguta Sadarion papungu pilihan dohita tujolo laho manupahi tu kategorial sekolah minggu HKBP. Titing merbagas titing perjolo neng majalo pasu-pasu perbagasom ma Anser Rewan Siagian anaknya mata situa Kalpin Siagian Nahenan tubuni inata Mary Boru Panjaitan Nahenan alamat perumahan Pernayuda Batam ruas Nihuria HKBP Jitun Resort Batam dohot Orwana RP Welme Boru Lumban Gaul Boru ni amata situa mula Lubang Gaul Nahenan tubuni inata Krishna Boru Purba Nahenan alamat Bengkong Indah atas Blok H nomor 174 Batam Wik Bengkong Indah ruas ni HKBP Batam Resort Batam nasida majalo pasu-pasu perbagason di hari Sabtu 10 Februari 2022 di HKBP Batam Resort Batam saya Tuhatama Patulus Sakap nasidai warta namangihut warta kegiatan sian Dewan Koino Diakonia donor darah patu-patu dari Minggu tanggal 10 Februari 2022 imannya sian Dewan Diakonia melalui seksi kesehatan patu pahon kegiatan donor darah mulai pukul 8.30 saat pukul 11 bertempat di gedung sermon di samping kantor gereja yang dipimpin oleh Ketua Dewan Diakonia Situa Dr. Siahaan Marhite Narade Hita Mandonor Hondara Boima Gudang Dongata na tertolong warta namanghut namoding na di hari Minggu tanggal 27 Januari 2022 Lunga Jumolo Moding Amata Marlon Brando Sinaga tutu umur 50 tahun alamat Bengkong Indah atas Blok H Wik Bengkong Indah meninggalhon inata jujur Boru Sianturi dohot opat halak yanakon nasida dikebumikan di Batam Selasa 25 Januari 2022 saya tumubima nasida tarapul sude keluarga. Terus nureta namangihut mohon doa kesembuhan di anggota jemaat na tahorope di bagasan Parsaiton asa tebal manasida di bagasan Tangyang Tabe asa tumibu hipas jala boy rapdot kita marminggu di nganaon di ari-ari namangihut. Sumbangan napasahaton sumbangan bunga altar di Mingguta Sadarion ima sian Prebelian Dame Nuraldi Papahan sian Wik Nagoya mulai tema di nasida. Ucapan selamat ulang tahun Pangula Nagok Tiki dohot sude parhalado pasaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan turuas nihuriata ima mamuka tanggal 30 Januari 1 5 Februari 2022 di lehot tuhatama gajeng nyumur song meninang hahi pason warta Parhepengon rekapitulasi per tanggal 29 Januari 2022 tuhuria godangna 110 juta 110 sadaribu 142 tu pembangunan 40 juta 470 sadaribu 560 sada tu pusat 60 juta 822.525 penguma sude saldoni huriata sa miliar 55 juta 273.200 lalu. Songonima wartani huriata mulate marita salutna salum. Tapuji tuata sian bukendeta nomor 466 nungaroau hut papungu pilihan kantong sada dot sadabe.
Kami ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiramu nabi. Marhite-hite Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Jamita di minggu tasadarion tarsura di panurirang Jeremia bidusada ayat 4 1 ayat 10 songonomma didok. Jadi Roma hatani Jahoba tuahu maddok songonon. Taga sohu jadi hodopeho di bortian nungahu taddahiakko. Jalat taga soruar dopeho sian apuan ni natorasmu nungahu perbadiai hianho. Upabaki to gabe panurirang tuakka bangso. Dunginik kuma ia letu hajahuba idama dakku boto makkatai ay nabajar dope ahu. Jadi najahuba mamadok ahu unang dok nabajar dope ahu. Ay maeng tu dia peho husuru ikot tu siho lao. Jala manang aha hutonaho tuho ikoni do hataho nommo. Unak komabiyar marado pun nasida. Ay say ahu dodongammu palua hokko ninna Jahoba. Dungi di patol-tol Jahoba ma tanganna. Jala di jama pamangaku. Jala ninna Jahoba madokahu. Idama nunga sahat hulehon akahatakku tu bagasan pamangammu. Idama upabaki doho sadarion mangaranapi akka bangso dohot akka harajaon. Laho mangurati dohot maniapon. Mangago dohot mangaloha. Paulihot dohot manuan. Ido sahana. Amuna akka ruas ni huriatta nama dohoti parmingguo di gerejaon dohot di hamu sude akan waolongi nama dohoti parmingguon diganu bagas nasidabe dipakulingi tu hatta do hita taringot tu pamiliton panudun ni debata tuhi taganu marsada-sada asa adong do na general na umum ima tohonan di pasaha tuhi tabi adong do na khusus ima tuaka namar tohonan naung diapeo debata tanganna tu pamangat tabi alanido pamilitoni kadongan hak otoritas hak absolut sia debata na sopola dong usul-usul sia nakajolba songon na mamilit manang na manudo si Jeremia gabi panurirang i otoritas absolut na sia debata laho manudo manang mamilit si Jeremia gabi nabi manang panurirang didok di bagasa jamitat tasadarion di bortian artinya masih di kandungan nunga ditanda debata jadi asatatu si hita ganu marsada-sada bahwa pengenalan akan Tuhan itu terhadap identitas kita sejak kita masih di dalam kandungan ngadi boto
akhir-akhir ininya para medis molo nunga lao konsultasi tu dokter di boto ma jenis kelamin perempuan dan atau laki-laki. Alai siak kapor siauta manghutob di belon songon tu si Jeremia di bortiad de peho nunga hutadda. Manang songon dia peho Allah telah mengenal karena kita meyakini debatado anggona majadihon nama noppa. Jala taga satubu do peho nungahu perbadiai. Artinya Allah itu telah mengkuduskan. Ima secara khusus tu si Jeremia. Allah telah mengenal dia dan Allah telah mengkuduskan maperbadiai nguluna. Ido hita hamu akan hudul disodok na dijabu bahwa Tuhan telah mengenal karakter kita masing-masing dan telah menyucikan, mengkuduskan kita masing-masing. Alai hamu kadongan si Jeremia dalam halon dipanudu doh di pengkhususan siat debatatu ibana adong do sangkalan halus untuk menolak di do ibana dakku boto makatai lapatana makatai ibana alai dalam hal untuk kebenaran itu dia sungkan dakku boto makatai. Dia sudah menurut penelitian dia sudah berumur antara 17 sampai 19 tahun, belum 20 tahun ketika ini khotbah ini ditulis atau terjadi. Iru bandai dokon na bajar dope aku. Tidak ku boto makatain na sesongoni mahitanya anak kainang lumubi hamuna sudi. Dok nadong dijabu. Tung matua pi hamuna mang nasataw nga umur hamuna ikut saya dahonot tadodak ku boto makatai. Ido alus dan itulah pemaparan yang paling sungguh-sungguh benar di hadapan khalayak ramai dan juga di hadapan Tuhan. Si Jeremia nungai diberi ibana nama saya ketika tahun 500-an sebelum Kristus orang-orang sudah menyembah dewa-dewi, membuat patung-patung dan lain sebagainya. Ibana nunga makatai dok natorasna. Tetapi dia mengatakan di hadapan Tuhan, dakku boto makatai, soni mahita, seunang jabir. Dahulu memang waktu Jeremia masih mulut inilah harimau dan dari mulut inilah berkat-berkat. Tetapi pada saat sekarang, lihat kelantangan jari-jari tangan untuk membuat sabotase kepada kelompok-kelompok atau punguan-punguan. Dita dari batadui kosasitong na dakku boto be makatai jala dakku boto mar medsos mar WA. Jangan membuat sabotase ita dari batadui so si Jeremia dalam hal kerendahan hatinya dia menolak panggilan itu untuk disuruh mengasihi dan mabai sabotase manang pikiran-pikiran yang negatif menuduh seseorang itu. Tuhan tahu dan Tuhan akan membuat hukuman bagi dia. Kita tidak tahu tetapi Tuhan itu mengetahui. Patardui ai harus siap bortia pehita nunga ditadda jala siap bortia no pehita nunga di secara general dohot secara khusus diperbadiai dikuduskan. Itulah alasan dia dalam kerendahan hati. Jeko merendah mahita kamang do tamunak kenang apalagi menuduh ita tupunganon pargoredean situa setawi maju amang bah dakku boto makatai unak teredokon auma bah kasih pikiran nih nang di tonga-tonga nih STP auma ketua ini nang kasih pikiran nih dakku boto makatai
Maka tayo dalam arti dari sinilah berkata kamang. Dan dari mulut kita lah harimau untuk membinasakan. Pedita nuangon ima mangihuton naturatai dot konfesi aong do jabatan ni pedita itulu. Saya ada mai dia peho mai di bagasat tohonan nai panurirang. Contoh si Jeremia. Napa dua hon peditai dia peho matibana tohonan hamalimon. Dia sebagai imam yang berhubungan langsung kepada Tuhan dan memohon kepada Tuhan untuk berkat-berkat dan keselamatan untuk ruasna. Jalan apa tuluhon ima raja. Jahamu ma konfesi mulo didok peditai mulai sadari daftar sesa bedusam dan itu untuk selama-lamanya yang kita yakini. Jadi mulai dok peditai dok nunga sesa dosam itu akan terjadi karena dari pendeta itulah diangkat, ditahbiskan ketiga tohonan kepada dia untuk melayani. Jadi soalnya si Jeremion, daku boto makatai ngasursar sudion, wado bay nokkulahu menghimpunon, aung do pendonulon na onom, jalai do ibana muse. Bajar do piau artinya waduh haroa bainokku jongjong akan itu di san HP au poso sepertinya saya canggung ima kerendahan hati jadi Roma de batak kamang do tamu nak kainang husuru au do manuruho artinya au do pabekit toko au do mangurapi ho au do mangapeho ni ibadah batama tangan na tu bebena itu pamangan ni si Jeremion sahak mahatan asa kedewasaan daripada seseorang itu bukan terletak dalam arti umur bukan tetapi sejauh mana dia menghayati firman Tuhan maka firman itulah yang bekerja dalam hidupnya dia dewasa dalam hal percakapan manang perkataan Aung do naung magudang nang dinggap pakateon na. Alay mulo say di bagasan hatan ide batado wakay nang imanang dewasa. Mang na digware ho metua lansia alay mulo dang di bagasan hatan ide bataho dang gwaro do peho dang diakui dang dibege jol mahatam. Di bisurdukom matangan na tu pamangan ni si Jeremia. Ido kedewasaan ni lapatanda songon ina-ina ado mamaksa anak konna na suulu mangan ipokal ilew ni dahani songoni ma de batai do kokko dakku boto makkatai di boto do kokko dak bajar do piau isurdukon ibana tangan na tu pamangan nai imahata ni de bata dia menjadi orang yang hidup dalam firman Tuhan dan orang yang berwibawa. Songoni mahamunak kanatoras di Jabu di Garejaon mulu hamuna saimian hatani debata siasi pareotai siapa mangatai manangaha di dokoko tu anak komu tu burum marsahala mau jala bigion namanya. Ternyata si Jeremia dalam hal kenabian berhasil luibana. Ala debatado na mangangkat na mamilitiba na maperbadiay do na mangalehon hatanay ipapos debatama muserohana unak ko mabir jangan takut audo manuruho sekaligus garansi audo menyelamatkan madonganiho ima tuak kasih tua pesongonido ikut saya dohonotta do hirana sotau do pi auto sih Daku boto makatai dang dalam hal letterle na alay ko merendahi tabuhado na yung tutu unag say sudita samay unag ko mabiyar udongani peho Tuhan itu
senantiasa menyertai kita. Soni mah kita di sepanjang tahun 2022 nanti. Udongani peho ariyad doh borngin. Padongani di debatadang dalam arti mulus mah. Daung. Semakin kita dekat kepada Tuhan, tantangan itu semakin banyak juga dan semakin besar. Debatadon menuru hala Israel karuar syatanu Mesir. Dalam perjalanan itu mereka mempunyai tantangan, mempunyai pergumulan, mempunyai permasalahan-permasalahan. Alaihu pabor hatto hudongani peho. Padonganion ni debata tahun 2022 nak kamang do tamu nak kainang sudah hamu bukan dalam arti mulus mahita riyad do borngin, bukan, masih ada lagi masalah, tetapi permasalahan dan tantangan itu pabuah itu debata supaya dia yang menyelamatkan kita. Dalam hal peperangan, ya adorai bigi hamu, ohom mahamu marporang, aduh, jauh bado marporang humokopamu, asal mahohopamu. Tidak, dak pola di halomoho debata jolma nagudak katana, tidak. Mengihutub bibelon. Tetapi jolma yang disukai oleh Tuhan pendiam tetapi berisi dan kerja. Jala iro nang satu Tuhan Yesus di pajuon ni debata di bagasa Kristus tuak kasisian nai borhat mahamutu sadok portibion barita ho kamu ma barita nauli keselamatan ni udongani pehamu saha rodi ajal lihasyanganon. Itulah penyertaan Tuhan, garansi yang diberikan kepada kita ketika kita sudah dikuduskan mengulu di bagasan hati yang debata, Tuhan akan menyertai sampai akhir zaman. Akhir zaman kudu akhir zaman munasing do martiti bedo ala ima di dok debatado tu hatta Yesus Kristus udongani peho unang mabiar ho ibo to hamuna do asini rohani debata dak kola dikimangulu hita kamang do tamu nak kainang do akasih tuata asini rohani debata dak kola mangul ma tepe hita di tanomani asini rohani debata mamerek kita ido banna iko kaluar mahita sian tanomani saat kita tu sebelum itu ditai hidup kita ini berada dalam kasih karunia Tuhan selama hidup dan juga selama kita mati tetap dalam anugerah kasih setia Tuhan. Satu nama kita asido rohani debata tu kita. Alani asini rohani debata tu kita bui majalo to hapta ngulua si saling-ling. Unang alani nama berbedai. Tang lomor hatta mate segajang bi umur tahun tetapi karena apa asini rohan debatado mangulu pian main mangulu hamu satu namate kita itaruh tu dia ni toktong do asini rohani debata payutiu nguluta jalau ni si Jeremia iboto hamuna do bartu ai sapului mat cekaras do mangurati manang mencabut ia bungai manang pohon-pohonan ingat tubuh iba namar bengkok hobar tu lomo-lomona dia akan dicabut itu tuahai tubuh anggodang perbuih nedenggan atau tidak tegak lurus atau tidak ada daun-daun dan rindang untuk berteduh dia akan mencabut itu soni maka bangsoi Marhua do mangulu be hamuna sudi bagaikan setan-setan yang berjalan. Adong do soni mama, adong do soni ina. Saya mangulu di badannya nalai soni madang marperbue. Tugas ni partohonan cabut. Mangurati mencabut. Gimana perjulu tugasnya? Dia itu secara komunal bangsa Israel itu harus dicabut
Karena pada waktu itu Raja Josia iman nama bain reformasi supaya kerjasama raja dan juga panurirang untuk membina umat bangsa Israel yang telah dipilihnya. Menyiapkan ima merobohkan dan natanggung-tanggung leonon. Kadang dotongnya icebu tele setok tong jong harus dirobohkan. Rumah itu juga kalau memang tempat persembahan berhala, rumah itu tugu-tugu itu akan dirobohkan. Dak hola di icabut alai ko dirobohkan. Mangago imana patuluhon. Na paupaton mangaloha. Paupaton di pauliuli mamuseon, di pauliuli dibangun. Didesain partodion di jolmai. Baru pe dakolani alai isua mamuse asa haru tubuh godang mar persaulihon akadeng gabasan ide bata. Sonima kita di Bagasat Turpukon songo topik minggu dipanggil untuk mengasihi. Mengasihi ini bukan pasobu-sobuhon, tetapi kita harus mampu mengurati, mencabut, merobohkan, mangago, mangaloha, membangun dan menanam. Hidupan dalam pertumbuhan 2022, aung dojol maon bertumbuh ibana lai marpekpeng. Ibu tahu marpekpeng? Dangong hati Indonesia no sehu bereng kamus marpekpeng. Merdela tahu soni nama dang bui berkembang. Untuk na pikiran na soni do. Jala suguro rohali na toras mamereng geleng na marpekpeng seol na marpek. Udah ngalang asal na marpekpek kok dinna supaya bertumbuh. Itu dalam hal adwari badan jasmani. Tetapi jangan coba-coba merpekpeng partodiomu. Songo tahun 2020 saya dah kok. Soni ho tatu tahun 2022 seolah nama merpekpeng partodiomu. Janganlah. Saunari di bagasan mingguan upama masuk mata ngakut tu pabamangami. Tu si pareomi hamu akan nama doho ti permingguan odo na dijabu. Tangi homma asa magudak ko di bagasan hatani debata ama na margugui hok kamuna margugui hok kita madalani tahun 2022 on mardongatot Tuhani ima pajon na tuhoinang ima pajon na tuhoamang asa ula tohonan songon ama hodot ina ula tohonan mi pauliulihon danaki manang Yakob borumi manang Yakob poparami angkia disuakoi dipauliulihoi bertumbuh dengan sempurna dan merpekpeng alai mengulu di bagasan hatan di bata hamunak kadongan kola di bagasan hatan di bata do kita mangasauni mah kita tahun 2022 on di bagasa pajon kita dimampukan untuk mengasihi semua orang. Amin. Martang yang mahita. Ali di bata amanami ada orang di bortiap bidu pehami nunga ditadaho jala nunga di perbadiaiho mau liate matuhan asau tadahami diri nami dakwoto hami madok sidohonon nami jalau tadahami diri nami Tuhan tung nasotado hami tulau ni manak pe ama ina di tonga-tonga ni keluarga asa saya toktong merendah anggia tu pakai hami teknologi nuaingon media sosial di bagasanna WhatsApp boy marguna itu hanunang parwarwaho jolma membangun perselisihan picang Tuhan asa ditadda dirina jalahoma mangurati mabubut
do mangaloha pikiranna asa dinggat Tuhan dalananna tahun 2022 udang do peaka naneng masa di pabuak kami dia Tuhami ima lamang ganas do nuaing virus Omikron nunga gudang nuaing di daerah Jawa do di Jakarta alai hutangnya kok kami manasida asaho mangaramoti sudi di Jabotabiki asai pasipas bena sida mengulau-ulau na di kantor nabi do di Jabuna do marsikolai asa tunglas rohanami salu na Tuhan pargugui maaka dokter nasida maperhitianmu Tuhan lau mangalehon vaksin asabui Tuhan dau virusi Omikroni siat diri nami be saya suruh dukom matangammu tu pamangan nami asa hatami Tuhan na mergugui hokami saya na donganammu dohami jala palumu hami siaragam nisudi akamu tsunami termasuk virus Omikronon asa sehat-sehat kami saluhuna medalani tahun 2022 gabe tahun Tuhan bui hami di bagasa pajumi makaolongi dohot laho pauliulihon saya sama dosa nami saat di homa hami saya tangi homa tangi angod di nahu pasahat tuh ali debata hola di bagasa nak munasa sadai Tuhan Yesus Kristus Tuhan siokop pami amin. Amuna kadongan marede hita hutma tapasahat pilihat ke tujulun nariko tu departemen sekolah minggu tu pusat Piaraja Tarutung marede maita Saluhut nangoluki
rumahmu. Yang di rumah juga berdiri semuanya. Tatanya kobma peliat tahun. Ali di batama nami na di Banua Gijang, odo hararuan ni salut sileh leon na denggan, do nasa ulibasa na mauliutus. Upasat kami masih na nileon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi wap na khusus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asau perhasiak kami pilihanon. Pati bulo narajaumu di tonga-tonga ni huriam doh di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim. Asalam utadahami gudang ni sileon-leon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyaman namin na di Banua Gijang, saya pinarbadia maguarmu, saya Roma harajaonmu, saya saut malomo ni roham di Banua Tongosong na di Banua Gijang, lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, saya sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unak kami tugiyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamuma pasu-pasu siat tuhatai. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sodakot Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaorhon madamena tu toddi munabi. Selamat hari Minggu, salam sehat, horas madita saluna.